e quindi vedremo il nostro prossimo video il nostro ritorno a casa e la vedo dura perché ancora non ho trovato un maledettissimo come si chiama zaino per fare la roba e qui c'è tanta roba sperare che il prossimo drop ce ne sia ancora quindi ci vediamo al prossimo show show hi people bene gente rieccoci oggi qua su un tunnel dopo tanto tempo porca miseria devo far crescere no pessima idea pessima idea pessima idea che cacchio è sta roba mummela dai no nooo faccio ma l'avete ancora visto? e lui andiamo d'accordo cacchio d'accordo la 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 perché canto i puffi? ah madonna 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 cara mi serve oh oh wendy gommi ragia l'animaccia vostra te ki non vuol dice porco giuda vi accetto a tutti vi accetto a tutti io ora so come si sentiva Willy Smith In Io Sono Leggendo Oh Finalmente Ho fatto una strage E sono contento Qua c'era porta una volta Ma adesso non c'è più Perché era a forza che ho messo Uno splage armor Oh yeah Eh ammata fuori No Ci viene un ballazzo No Non mi sta a fare il momento Allora L'obiettivo di oggi Andarci A rivendere La nostra Roba Perché Quei ladri Ce l'hanno rubata Che cos'è da sopra Burloni Sì Che lagga Che lagga Che lagga Che c'è muorice Mo Moritici De Oh Oh E il metto La mia Questa Ciao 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 Questo sorriso Ciao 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 Beh Ok Sto Praticamente Tingendo le pareti Sono diventato un bianchino E mi piazza Molto Allora Andiamo qua sotto Dio Uh quanta roba Oh Di a Di sangue Si parte per le nuove No neanche per il sogno Allora Bandage E mettiamo Alla Usiamo le morton Che sono le morton Oh Che chi lo sa Ah God club Bene Queste cosa sono Non mi interessa Fatti altri Io Sono Thor Che vuoi morì Oh Mamma mia Uno ti dice Mori C'è C'è Devi morì Non devi Non devi Fa finta Fa finta De morì E maleducazione Scusa è andato Che è il prossimo Per il marinaretto Dei miei coglioni Ok Bene Dopo aver distrutto I marinaretti I mani I mani nanetti Mani nanetti Oh Suona bene I miei mani nanetti Mani nanetti Yeah Oh yeah Suona bene Si Ah fucking awesome Oh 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 Oggi è una bella giornata È una bellissima giornata È una Stupenda Giornata Qui a Tardilandia Si Tardilandia Si Tanto si fa No Dei pantaloni Tatti di riso Candy bar Grano da bar Scusa Grano da bar E ci mettiamo I pantaloni qua Vai con i pantaloni Sono Un irlandese Sono un irlandese Ma ti Ma io sono sempre Stato Un boscaiolo Ma no No Oh Madonna No Dai Ti ho accettato Ti ho accettato Per ciò che sei Ho sentito Qualcosa Prima regola Dell'essere Praticamente Che non so come si dice Perché io L'italiano Andiamo molto d'accordo Mi consente Di dirle questo Allora Potete capire I miei Gusti Quando vedete come sono messo Ovvero Sono un maledettissimo Irlandese Con la maglietta A mani corte No Con una felpa Azzurra Casco Hai visto Un irlandese Con la felpa Blu Col E mori Con Con Mai Che schizzo Madonna E che Oh Finalmente La mia Veste da Boscaiolo Preferito Ok Te troppo Comunque Rimane il fatto che Comunque vada Sono un maledetto Boscaiolo Irlandese Sono il boscaiolo Minatore Irlandese Si Vedete Andare in giro E a cavalcare A cavalcare Boh Che vado a cavalcare Cavalcare centauri Si Con pentole d'oro E una pipa In tra i denti Barbarossa Oh yeah Motherfuck Tuz Tuz Yeah Allora Muoviamoci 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 Ok Ci vediamo appena arrivo Salve Bene gente Oggi Oggi siamo Tornati Mannaggia Siamo Ci si rivede Siamo tornati Alla fattoria Già Tu già mi stavi sulle palle L'altra volta Mi stai sulle palle Di nuovo Quindi Vedi cosa Puoi fare Puoi fare Allora Qui mi ricordo che La gente Morice Morice Lezzo Lezzo Sono armato Mi ricordo che Sono armati Fino ai denti Fratello Fratello mio Fratello mio Uno Tutta sta fatica Per Che cosa è servito Questa è la fattoria Da cui vengo Ce n'è un'altra E poi qualcosa La Scendiamo qua All'attacco Alle armi Chi è Chi è Morice Mi hai capito Subito Skills Abbiamo aumentato Un po' Ok Dicevo Insomma Siamo tornati Dove eravamo Prima C'è Vedete Quelle affare Là Che preservano Quella è la mia Roba E' la mia Roba It's my Roba Comodo Il martello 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 Un vigile Del fuoco Il pompiere Paura Non ne ha Porco Schifo Ah No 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 Non crashare mouse Adesso Non crashare mouse Adesso Grazie Mi faresti un grande favore Se non crashi Ora Chi è il prossimo? Sei tu Il martello La mia Roba Che Nevelo Che amore A Marine Maria Ma Faffa Quindi Bene gente Oggi abbiamo finito il video Ci siamo finito Più che altro Si conclude qui il video Di Antan Quindi Ci vediamo al prossimo video Gameplay di Unporned Forse in compagnia di Qualcuno Se riusciremo a Connetterci con qualcuno Cosa improbabile No Vabbè Quindi Al prossimo video Ciao Ciao